Truck, truck. Santing. Hindi niya bunot. Papaalaba man. Oo. Basta malibot. Pira ka kilometro niyo biyahe? Tikang Libertad? Tikang Libertad yan, eh. Oh, harayo ay. Di ba tikadto ito ha Calubian, ano? Oo. Harayo. Wala na kami kumara ha kuan ha vulcanizing. Dumiretso na la kami. Kay maupay man an kabutang han bunot. Nagpiling man kami dito. May mga bunot na pagkakita namin, nagdamo, naglubid dito, mga bunot. Oo. Huwag ka rin bunot. Oo. Usok namon, palibot. Maupay ito nga dumiretso kamo kay kun nag-stop over kamo vulcanizing, maiiha lugod kamo. Total, diri lalabtan kay okay, okay pa man, okay pa. Di na la pag-uli, amo nang pag-ayad. Oo. Strategy. Para an time.